Goodemorjen. Ekj kjrieech een Bilt en mien Phone vondoag zemorjes jeschekjt, von mien Phone. 10 Joa trigj wees daut, doa haud wie een Klompen Schnee opp de Ieed. Un de Kjinja, dee spälen, dee sikj Schnee mol moaken. Daut es meist nich to denkjen, nich? Daut eensmol de Tiet em Joa, daut daut Wada noch soo veschieden kaun sennen. Oba, you know, daut moakt daut dan, I guess, een bät exciting, wan nich emma weet krakjt, waut daut näakjste Joa woat brinjen, nich? Eensmol dan es daut aula woam, eensmol aula kolt, mea Schnee, dreech, un emma een bät veschieden. Daut es, wan een Farma es, dan, un dan haft hee sea väl opp daut Wada to vetruen, nich? Wäajen met de Arnt un doa met schaufen. Oba, jo, daut es, Dinja endren, de Tiet, dee vejeit. Ekj well bloos een Dinkj sajen, wäajen näakjsten Sindach soo es, doa es een Worship Night jeplont un doa woa wie toopkomen un wie woaren sinjen. Soo, dit woat dan een bät aundasch sennen aus de aundre Evening Services, waut wie doonen. Jo, but eensmol, but daut es hia uk, daut es een Worship Night un waut wie hia uk doonen, daut es een Worship Service, nich? Oba daut es eene Tiet, wua wie woaren toopkomen un sinjen. Bie mie uk et von Filippa Kapitel 1 een bät von räden. Un wan jie woaren een bät doahan dreien, woa ekj doa Varsch aunfangen to läsen. Paulus un Timotäus, Christus Jesus sien Deena, schriewen no aule Heilje en Christus Jesus en Filippi, un uk no de Jemeentenleida un Diakonen. Mucht Gott, ons Voda, un Jesus Christus, ons Herr, junt Jnod un Fräd schenkjen. Paulus, em Jefenkjnis wäajen daut Evangelium, bät fa de Jemeent. Ekj dank mien Gott, wan ekj aun junt denkj. Un wan ekj fa junt aula bäd, bäd ekj fa junt met Freid, wiels jie aum Evangelium deelnämen von ieeschten Dach aun bat vondoag. Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sien Dach. Wiels ekj junt em Hoat hab, es daut gaunz rajcht fa mie, soo von junt to denkjen. Auf ekj en Kjäden sie ooda sest wua fa daut Evangelium strieden ensto, jie haben Aundeel aun de Jnod, dee mie jeschonken es. Gott weet, woo sea ekj mie derch Christus Jesus von gaunzem Hoaten no junt aula bangen doo. Mien Jebäd es, daut june Leew toonämen kunn en waut jie weeten un vestonen lieren. Doaderch sell jie fauststalen lieren, waut daut aulabaste es, daut jie aun Jesus Christus sien Dach rein un schultfrie sent. Jun Läwen woat voll sennen met rajchtet un goodet Doonen, daut derch Jesus Christus kjemt, un doaderch woat Gott jeieet un jeloft. Soo, doa haft hee een Deel Goodet to de Jemeent en Filippi to sajen, em Aunfangsbreef. Daut fält mie, biem Schriewen, daut sajcht emma waut Goodet von dee. Un von onjefäa, daut bie 10 Joa ver dee dit schriewen deed, aus dee waut dee no Filippi kjeem, en een von de Journeys waut dee deed, un daut Evangelium doahan brinjen, un de Kjoakj doa aunfangen. Un soo wiet, dee haben Influence jehaut un dee haben dus waut passieet, waut dee kunnen seenen, woo Gott schaufen deed. Un, you know, dee es sea dankboa fa de Jemeent, waut doa es. Paul es jlikj en dise Tiet em Jefenkjnis jewast, aus dee Breef schriewen deed. Un dee säd nich: "Oh, denkj aun mie, woo schlajcht ekj daut hab, un woo schwoa daut hia aules es, un aul dit un daut." Daut es nich, waut dee säd, nich? Dee deed met Moot schriewen. Dee deed de Jemeent Moot moaken un Goodet sajen. Un, jo. Un, you know, un soo, wan daut mol 10 Joa trigj sent, waut daut Jemeent doa haft aul aunjefongen, daut es soone Städ, wua daut Religion doa nich es soo rajcht jewast. Daut, doa haben je dan de Areas veschiedne Kulturen waut jehaut un Aufgotts un aules waut doa dan es. Un soo dan eene Kultua endren un Gott aunseenen fa wäa Gott es un Gott uk oprechtich deenen, daut brukt Tiet, daut es Oabeit un daut deit nich bloos een Dach fa dän näakjsten dan Grund Endanis moakt. Oba dee kjikjt nich soo doa no, nich? Daut es en Varsch 6, daut es de Varsch, wua ekj aula well aun räden, sajcht: "Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sien Dach." Dee sajcht nich: "Ekj kaun aul dee domme Dinja seenen, waut jie noch mau doonen, oba ekj kaun mie vetruen, Gott woat doa noch met schaufen." You know, un dan wudd jie meistens daut uk noch kjennen nämen, nich? Oba dee sajcht daut nich soo. Dee deed daut met aundre Wieed, toom Moot moaken. Wie weeten aula, daut wie Fäla haben. Wie weeten aula, daut wie oppmessen doonen. Daut brukt ons kjeena daut sajen, daut wie foaken kort komen. Oba toom dän Näakjsten Moot moaken. Soo, dee bejreesst de Menschen, dee dankt dee fa de Oabeit, waut dee doonen, un fa de Oabeit, waut Gott en dee jedonen haft. Un daut es een Leet, daut es actually noch paussent met dit Thema, daut es een Leet, waut de Kjinja foaken sinjen, daut es "He's Still Working on Me". Soo opp Enjlisch sajcht daut: "He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be, he's still working on me. There really ought to be a sign upon my heart, 'Don't judge me yet, there's an unfinished part.' But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand." Un soo, wäa kaun daut hia nich vestonen opp Enjlisch? Ekj woa hia noch een bät opp Dietsch noch sajen. Soo, hee schauft noch aun mie, to mie moaken, waut ekj saul sennen. Daut sajcht, doa haud hee mol eene Wäakj jeduat, de Mon, de Stiernkjes un de Sonn un de Ieed un Jupiter, Mars, daut moaken. Un woo väl Jeduld un Leew dee jewäsen haft, un dee schauft noch aun mie. Un en de Varsch sajcht, doa wudden Signs opp eenem sien Hoat sennen, daut sajcht, doo mie noch nich rechten, wäajen daut es noch nich foadich. Ekj woa noch perfekt woaren met dän sien Plon, daut dän sien Plon to Enj kjemt. Wan dee woat daut moaken, dee woat daut foadich moaken. Du kjikjst mie noch soo aun, es noch nich foadich. Soo, un daut Sign kaun sennen, soo, ekj weet nich, woo jie kjennen haben, oba nich. Gott, dee schauft noch aun mie. Dee woat mie noch soo moaken. Un eensjemol wie doonen sea hastich Menschen aunkjikjen, nich? Un enne Städ kjikjen, waut Gott en däa Läwen deit, bloos kjikj wie eensjemol, waut dee nich doonen en däa Läwen, dee Dinja, wua dee een bät kort faulen doonen. Wie sent noch nich bie Enj jekomen. Hia en dit Läwen, wie haben Struggles, wie haben Dinja, waut wie met kjamfen doonen. Oba Gott schauft doamet. Wan wie Gott en ons Läwen nenloten, dee deit en ons Hoat aunfangen schaufen. Wäajen mieeschte von ons, dee wudden kjennen sajen, von waut eena haft sien Läwen no Gott äwajejäft un doaraun jejleeft, waut Jesus fa am jedonen haft, doa fangt Endanis aun to schaufen un daut deit sowieso, daut aule met schaufen un omendren. Daut blift nich soo aus eena doa wia. Paulus, dee sajcht doa, ekj hab doaraun eene goode Hopninj. Daut es nich eene Hopninj, daut, oh, ekj hop, ekj woa morjen een scheenen Dach haben bie de Oabeit. Ooda ekj hop, daut woat morjen räajnen, ekj hop, daut woat morjen nich räajnen. Daut es nich soone Hopninj. Dit es dolla, daut es eene Confidence, wua hee sikj opp secha hoolen deit, you know, daut Gott woat hia waut met doonen. Ekj hab doaraun eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft. Ekj hab Vetruen, daut Gott haft hia een Woakj aunjefongen un dee woat daut wiedabrinjen. Un ekj sie mie doa faust un secha. Soo, daut es een Dinkj, nu een bät kjikjen. You know, eensjemol wie twiewlen soo leicht un wie, na waut, sie ekj wada, you know, kort jefollen un Gott, dee es mie goanich goot un aul soone Sachen, wie sent leicht en Twiewel un wua wie ons selfst een bät von doaraun, oba dee sajcht daut met eene Sechaheit, Gott, dee schauft un dee woat wieda aun am schaufen. Un doa sent, doa steit en de Schreft, wua daut rät uk doavon, daut von eena jerat es. Daut es en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13 sajcht: "Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben." Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sienen Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Doa sent sea väl Städen en de Schreft, kaust du aulewäajen finjen, wua eena kaun eene Sechaheit, eene goode Hopninj finjen von waut Gott jedonen haft un waut en eenem sien Läwen deit. Un Tieekjens von wua eena sikj doa noch een bät kaun kjikjen, wie haben en 1. Johanes Kapitel 5, or actually, ekj well Aposteljeschicht Kapitel 16, 31, sajcht: "See säden to am: Jleew aun dän Herrn Jesus Christus, dan woascht du un diene Famielje seelich." Dit wia dan, aus Petrus doa em Jefenkjnis wia, un aus dee Ieedbäben wia, un dan dee, waut doa schaufen deed, un oppaussen, dee wull sien Läwen nämen, un dee docht, nu wieren dee waut faustjenomen, utjekjläft, un dee wieren oba nich. Un waut saul ekj doonen, toom jerat sennen? Un säd: "Jleew aun dän Herrn Jesus Christus, dan woascht du jerat woaren." Soo, jleew eena aun Jesus Christus un wäa hee es. Un wan du aun daut, un eensmol, wan du kjikjst en sien Läwen aun, un du twiewelst, like, waut sent miene Jedanken un waut Tieekjens, waut doa sent, doa sent, doa steit, wua ekj kaun kjikjen, oba ekj well hia en 1. Johanes Kapitel 5, Varsch 2, sajcht: "Doaraun kjenn wie seenen, daut wie Gott siene Kjinja goot sent, wan wie Gott goot sent un siene Jeboten hoolen. Wan wie Gott goot sent, dan hool wie siene Jeboten, un siene Jeboten sent nich schwoa. Eenem sien Velangen fangt aun to endren. Eenem jankat daut, eenem interessieet daut, de Dinja doonen, waut Gott von eenem well. Daut es eenem goanich soo sea em Stich. You know, wan eena Gott nich nofoljen well un dee nich hinjaraun es, daut es leichta, daut de Dinja von Gott eenem em Stich sent un eena interessieet daut nich. Oba kjikj mol en dän, daut doa. Interessieet die daut, de Dinja nodoonen, waut Gott velangt von eenem? Dit haft nich met dän Radungsplan to doonen. Dit sent, de Radungsplan, daut es derch Jnod, nich? Wie sent jerat wäajen waut Jesus Christus haft jedonen fa ons aum Kjriez. Un daut Sind es betolt. Oba daut Dinkj es, wan Gott en de Hoat schaufen deit, un wan doa eene Endrunk kjemt, dan fangen aun Dinja to endren. Un soo, dan kaun eena mol een bät kjikjen, na, waut jeit aun en miene Jedanken? Woo behool ekj mie? Kaun ekj en mien Läwen waut seenen, daut Gott waut doa schaufen deit, nich? Wan doa nuscht waut to seenen es, dan kaun eena mol een bät Froagen stalen. Waut jleew ekj von Gott un von Jesus un aul daut? Oba saj wie, een kort bät trigjkjikjen, ekj kjikj mol, like, 5 Joa trigj wia ekj hia un nu sie ekj hia. Un mien Velangen es, Gott bäta kjanen lieren daut. Un soo, un ekj kaun wieda en eenem sien Läwen kjikjen, seenen, doa es eene Oabeit, waut Gott doa en eenem sien Läwen schaufen deit. En 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 3 un 6, sajcht daut, wan wie Gott siene Jeboten hoolen, kjenn wie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant un oba nich siene Jeboten helt, es een Läaja un de Woarheit es nich en am. Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott volkomen jeworden. Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Soo wia eenem sien Ziel, right? Daut endat doa. En Johanes Kapitel 13, Varsch 35 sajcht: Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Un daut meent hee fa de Jemeent, wan jie Leew unjarenaunda haben, fa de aundre Christen, waut doa rom sent, daut jie beduat sent aun dee, daut jie dee goot sent. Daut es nich, oh, ekj leew die, jeff mie mol Hag, ekj well die goot sennen, daut, no, oba du best beduat aun dee, du best aun waut aunjeit. Wan en die soon Staut es, daut es een Tieekjen, wua eena kaun bät kjikjen, wua Gott deit en eenem schaufen, eenem daut en Hoat lajen, daut een dän Näakjsten goot es. En Reema Kapitel 8, Varsch 15 sajcht: Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie junt ferchten motten. Jie haben een Jeist jekjräajen, derch dän Gott junt aunnemt aus siene Kjinja. Jie haben am aunjeroopt aus Voda, leewa Voda. Soo, daut es een Jeist, waut Gott eenem jeft, waut en eenem schaufen deit un eenem noda no Gott brinjen deit. Un uk enstonen. Daut es eensmol, eena weet meist nich, woo Gott aunräden deit. De Schreft rät von, uk noch daut eensmol, wan eena bäden deit, daut eena weet meist nich, woo hee bäden deit. Oba de Jeist en eenem deit bäden to Gott, waut eena eensmol nich kaun utspräakjen, waut eena well sajen. Un soo, toom Gott kjanen lieren, like, dee schauft en eenem, dee deit sikj dolla openboaren, derch sien Jeist, derch daut Wuat. Un soo foaken, you know, daut es leicht, daut Menschen kjennen met schmocke Wieed aule Sorten utlajen daut, oba wan et nich stemt daut met Gott sien Wuat, dan pauss opp. Wan wie haben daut Wuat, daut wie kjennen Gott kjanen lieren, fa wäa hee es. Nich waut Menschen sajen, oba waut hee selfst von sikj selfst jesajcht haft. Soo, en 2. Petrus Kapitel 1, Varsch 10 sajcht: Doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent. Wiels wan jie daut woaren, woa jie nich faulen. Un soo, daut es een foaken, eenem sien Läwen bekjikjen. Waut jeit aun en mien Läwen? Waut jeit aun en miene Jedanken? Waut es mien Ziel? No waut velang ekj? Wan wie nich oppaussen, dan daut es sea leicht, daut wie loten Dinja en ons Läwen nenkrupen, waut ons von Gott fuatdreien doonen, enne Städ noda no Gott. Un daut es uk, wuarom wie toopkomen, om ons emma wada reminding un Moot moaken, daut wie een Ziel haben. Un wie sent opp een Journey derch dise Welt no eene aundre Städ. Oba dee Tiet, waut wie hia sent, wie motten uk oppaussen, See, een Dinkj, wan eena de goode Hopninj haft fa diene Seelichkjeit, es daut, daut deit eenem nich soo sea binjen. Eena es dolla frie. Wan see foaken, wan eena bloos en Twiewel es, es Gott mie goot, es dee nich, es miene Sind betolt, es dee nich. Un aulsoo es daut, daut moakt een Unjascheet. Wan du twieweln deist, es diene Sind betolt es, es daut nich, daut moakt een Unjascheet. Because wan du secha best, daut diene Sind sent betolt, daut Gott haft die aunjenomen, soo aus du best, daut moakt die dolla frie, aus wan du soo en Twiewel best wäajen dee Dinja. Wäajen eena es dolla jebungen un bedrekjt. You know, wie haben doll Dinja, waut ons veschiedne Wäaj nenkomen, toom eenem bät doldrekjen, oba emma wada Dinja en Perspective nenkjrieen, waut Gott von Dinja sajcht un von am un uk noch eensmol, wan wie bedrekjt sent met Dinja rom ons, daut ons nich metdeelen. Eensmol fält een freschen Perspective, toom nonkjikjen, toom eenem halpen bät moaken woaren wäajen Dinja. Onse Radunk, de Schreft sajcht, daut es passieet aul ver de Welt jemoakt wia. Gott haft aule Dinja aul ver de Welt wia jemoakt, aul doamet jeschauft. En Efeesa Kapitel 1, Varsch 4 un 5 sajcht: Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene eejne Kjinja. Daut aunnämen, daut ver de Welt mol jemoakt wia, daut Gott haud aul dit Plon un waut hee wull doonen un woo hee wull de Menschen trigj aunbrinjen. Like, daut kjenn wie nich bejriepen. Like, woo schauft daut? Woo schauft daut, daut hee aul dit aul haft jeplont un haft kunt seenen, waut daut wudd jäwen? Dee weet aul de Entscheidungen, waut hee moaken deed un aul soon Stoff. Dee weet sikj om aules. Un wie, I don't know, wie wellen eensmol daut bäta eensmol de Dinja vestonen. Oba hee haud dän Rada jemoakt, ver de Welt wia jemoakt. Jesus wia jeplont to komen en de Welt un de Sind betolt. Un Menschen jlikjen sea Superhero Movies. Daut sent Superheroes, sea foaken, daut sent waut inspiring deit, nich? Daut sent, de Schlajchte waut aunjeit, domme Menschen waut Dinja doonen. Un dan kjemt doa eena un dan well dee jäajen fighten un de Menschen raden von waut doa aunjeit. Un dan sea foaken, de Mensch, waut wia de Hero soo bät to sennen, dee veschwinjt sien Läwen, ooda meist, un dan opp eemol, dan latst, dan steit hee opp met fresch Krauft un dan jewent hee dan noch un freit hee sikj, nich? Un daut es krakjt waut Jesus aum Kjriez jedonen haud, nich? Daut de Fient docht, hee haud jewonnen. Jesus wia nu doot aum Kjriez un daut wia nu derch, oba daut wia nich. Wäajen Jesus wia oppjestonen von dän Doot. Daut es de Unjascheet. Daut de Doot es jewonnen. Jesus haft däm Fient de Macht fuatjenomen von dän Doot. Un daut Jemeenschoft met Gott trigjjestalt, daut eena kaun wada no dän Voda komen. Wäajen waut hee doa aum Kjriez deed. Un daut es aules verhäa jeplont, woo. En Johanes Kapitel 6 sajcht: Kjeena kaun no mie komen, wan de Voda, dee mie jeschekjt haft, am nich trakjen deit. Un ekj woa am aum latsten Dach oppwakjen. Soo, Jesus, dee vetalt dit hia. Wan du eene Trakjunk hast, Jesus, no Jesus aunroopen, daut aunnämen, waut hee fa die jedonen haft. Wan Gott bäta kjanen lieet, dee Trakjunk, daut es eene Oabeit, waut Gott haft aunjefongen en eenem. Eena kaun entscheiden, waut hee doamet well doonen. Oba Gott, dee deit aunfangen to trakjen. Dee deit de Oabeit doa aunfangen. Un dan, waut wie dan doamet wellen doonen, dee lat ons entscheiden, waut wie wellen. Well wie daut aunnämen, well wie nich. Oba wan wie doa hankomen, dan kaust een bät kjikjen. Veleicht Gott, dee deit aun mie schaufen. Soo, waut well hee met mie un woo woat et hangonen? Eena weet nich. Eenjemol, daut es Paulus, right? Dee haud je soon Läwen jefieet, Gott haud dän jebrukt, om äwa de Welt doa eene groote Oabeit to doonen. Dee haud een schwoaret Läwen fa waut hee deed. Oba wie sent nich aule beroopt to soone Oabeit aus Paulus deed. Wie sent jeroopt fa veschiedne Dinja. Oba wie sent jeroopt, un Gott, dee schauft en eenem, un dee haft eene Oabeit fa jiedrem eenen. Un Gott kjanen lieren un sajen: Waut hast du fa mie? Waut kaun ekj en mien Plauz doonen? Un wan eena daut kaun aunnämen, daut jeft eenem mea Moot, daut jeft eenem mea Fräd. Saj, ekj hab hia eene Oabeit fa Gott to doonen. Eensmol weet eena nich krakjt, waut daut es. Oba een Dach opp eemol nämen, een Dinkj, waut wie kjennen, es dän Näakjsten goot sennen. Daut es een Dinkj, waut Gott velangt. Wie sellen dän Näakjsten goot sennen, nich? Un soo steit, wan wie doa wieda aunkjikjen, dan Gott, dee schauft aun mie, dee halpt mie, von miene Dinja loos to loten, waut em Stich sent, ooda oajch sent, un dee jeft mie een nie Hoat, dee jeft mie een nie Velangen, daut mien Ziel es, ekj well von de oole dolle fuat un doll en waut Gott fa mie haft. Un soo, wan Gott soo en eenem schaufen deit, en jiedrem een, daut es hia wundaboa, wan eena denkjen deit, dit es hia de Gott, waut haft de Welt jemoakt, en de waste Deel, dee aul de Dinja jemoakt, un et sajcht, dee deit en eenem sien Läwen Dach äwa Dach schaufen, un dee woat nich foadich woaren, bat wie Jesus Christus hia wada woaren seenen. Soo, bat aum Doot, ooda bat de Tiet, wua wie seenen, daut de Rapture es daut, wan wie de Welt to Enj kjemt, wua de Menschen woaren hecht jehowen, dee woat hia opp Ieed sennen. Oba bat aun dän Dach woat Gott en ons schaufen. Un soo dan stal mie väa, waut fa Oabeit daut es. Daut es nich bloos eene jeweenelje Oabeit, daut es eene besondre Oabeit. Wan Gott en jiedrem von ons perseenlich schaufen deit un ons dolla soo moaken aus sien Sän Jesus Christus, soone Natua en daut, daut es een Dinkj toom eenem freien. Daut, wan wie woaren ut ons eejne Krauft Dinja proowen to doonen un sennen wieda brinjen. Oba wan wie kjennen no Gott kjikjen un sajen, dee woat en mie schaufen, ekj woa mien Poat hia doonen, oba ekj woa mie vetruen, daut Gott, dee woat hia aul sea methalpen. Un dän sien Ziel es nich, daut ons toom Schoden doonen, nich? Dän sien Ziel es, ons toom Goodet doonen. Eensmol sent doa schwoare Tieden en ons Läwen, un eena kaun nich vestonen, waut aunjeit, wuarom Dinja waut Wäaj gonen. Oba wan du kaust vetruen, Gott, dee haft aul en mie aunjefongen to schaufen, un dee woat wieda. Un krakjt daut, waut rom mie aunjeit, ekj kaun mie doawäajen vetruen. Gott, dee schauft, un ekj doo een Dach opp eemol wieda. Eensmol, eena kaun nich, eena woat eensmol bedrekjt, eena kaun meist bat dän näakjsten Dach denkjen, wäajen eena spätstens, eena haft soo väl von dee, waut eenem meist fausthelt. Un daut es eensmol eene schwoare Städ toom bie sennen, oba wan wie wada en Perspektiv kjrieen, weet, Gott, dee weet aules, dee schauft en mien Läwen, dee schauft rom mie, dee schauft en de Menschen rom mie, un doa sent Dinja, waut passieren. Un dan, you know, sent Dinja, waut eena kaun doonen, sent Dinja, waut eena nich Kontroll äwa haft. Un soo, eena mott bloos dolla äwajäwen. Wiels eena es sea soo, eena well Dinja fausthoolen un controlling, un wie kjennen nich aules. Doa sent Dinja, waut wie kjennen sea met schaufen, oba doa sent uk Dinja, waut nich en ons Kontroll sent. Oba Gott haft een Plon. Dee haft daut nich bloos, wäajen dee haft nuscht to doonen jehaut un soo waut. Oba dee haft waut aunjefongen un sajcht, dee woat et uk foadich moaken. Bat aun dän Dach, wua wie woaren Jesus Christus seenen, daut, dee woat doabie schaufen. Soo, dee haft een Plon. Eensmol denkjst du, na, ekj hab mol wada oppjemest un dan aul daut wada en Sind enjefollen un Temptation loten faustnämen. It's like, jo, wie sent Menschen. Wie loten eensmol en daut Fleesch nenn, oba wie brucken derchbliewen un wie kjennen wada oppstonen un wieda schaufen. Gott deed daut nich. Dee haft nich aul dit jedonen, bloos daut, wan eena mol Fäla moaken deit, daut dee nu bloos aules oppjäwen deit. Daut es hia väl jrata aus daut. Wie denkjen eensmol, daut onse Sind, daut es soo väl, Gott, waut well Gott von mie? Daut woat hee nich mea aunnämen. Ekj sie nich mea wieet. Un wan wie daut nu kjikjen doonen, dan jeit onse Fräd bloos sea bosich wajch. Oba wie kjennen sajen, you know what, ekj hab jemest, ekj well von dit loos, ekj well von dit fuat rennen, ekj well nich mea aus dit, un ekj well met Gott siene Help hia wieda schaufen. Un wan du kaust seenen, daut Gott es fa die, nich jäajen die, daut jeft die mea Moot toom wieda schaufen, wieda kjamfen un nich bloos soo denkjen, ekj well nich mea, ekj kaun nich mea. Soo, daut es dän Dach, waut ons Tiet hia opp Ieed woat oppkomen. Daut woat to Enj jäwen. Daut entwäda derch dän Doot, ooda daut woat derch daut, wua de Menschen woaren von de Ieed oppjehowen, opp Enj. Wie weeten nich, wanea ons Tiet woat sennen. Oba ekj denkj, es, fa soone, waut Gott aunjehieren, daut Staup es bloos een Staup, wua du dan ver Gott kjemst. Un nu nich mea soo, wua wie bloos en onse imagination un met soon Feeling, wie proowen Dinja eensmol bejriepen, dolla, un jlikj wan Dinja kaun aunschieren un seenen un aules un daut, nich? Un hia opp dise Ieed eensmol daut, you know, Gott bewiest sikj väl, wan sea väl, ekj jleew, meistens woa jie eene Story haben, wua wie kjennen sajen, Gott haft sikj hia derch openboat un kjikj mol, jewäsen, kjikj, ekj sie hia. Daut es eensmol en de Natua, haft Gott aun eent waut jewäsen, kjikj, ekj sie hia, ooda Dinja waut doa aungonen, un dan kaun eena seenen, daut Gott es hia, ekj kaun daut nich seenen, oba ekj woa daut hia aun, daut dee wiest hia mie waut. Oba dän Dach, dan sent wie ver dän. Wan wie woaren doa sennen, wie woaren jeendat. Wie woaren nich mea en disen Kjarpa sennen, waut Trubbels haft, waut Fäla haft, waut krank woat, waut kjräplich woat, waut, you know, doa sent mau soo väl Dinja, waut oajch gonen met ons Kjarpa. Un foaken uk, wua eena jebuaren es, doa sent soo väl. Un daut woat nich soo bliewen. Doa woat eene Endanis woaren. Un doa woat eene groote transformation sennen. Oba daut sajcht dan, wie woaren Jesus, wan wie woaren Jesus seenen, wie woaren soo sennen aus hee es. Woo krakjt hee es en dee Tiet, woo dee doa es, un ekj weet nich soo rajcht. Woat dee soo aus een Mensch luten, soo aus wie nu aun sent, woat dee een bät, woat dee huach sennen, woat dee kort sennen, like, un ekj weet nich krakjt, woo hee es, oba daut sajcht, wie woaren soo sennen aus waut hee es. Hee haft ons jemoakt, hee haft ons jerat, hee haft ons jemoakt, Jemeenschoft haben, un lota en Eewichkjeit, wua wie doa sennen, un wie woaren soo sennen aus waut hee es. Un en Openboarunk Kapitel 21, Varsch 4 sajcht: "Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen waschen, doa woat kjeen Doot, ooda Trua, ooda Hielen, ooda Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen." Wäajen, doa sent sea väl Dinja, waut em Läwen aungonen, nich? Schwoare Tieden, truarje Tieden. Un daut es foaken daut Läwen hia foaken noch een bät schwoa. Oba daut woat endren. Wie woaren een Kjarpa kjrieen, waut woat nich soo sennen aus hia. Wie woaren onse Weedoag wajchjenomen, wie woaren de Tronen wajchjewascht, un daut woat goot sennen. Un dan woat Gott de Oabeit foadich haben en dee Tiet. Oba bat von nu bat dan, ooda von ver wie jebuaren wieren bat dan, Gott schauft en de Menschen, en siene Kjinja. Un bat dee Tiet, dan woat hee daut doa, daut woat en soone Städ sennen, wua doa woat kjeen Sind sennen un soo Stoff, waut eenen bedrekjen deit. Soo, daut es fa, you know, wan du nu kjikjen deist, you know, kjikj trigj en dien Läwen. Haft Gott eene Woakj en mie aunjefongen? Haft hee mie een Velangen jejäft, dän bie kjanen lieren? Soo foaken, wan du en de Jugend best, I remember ieescht emol eena dee Dinja, waut eenem nich jankat. Oba aul de Menschen deeden, un hee wist selfst nich, waut to doonen. Oba een Velangen wia nich doa, nich? Un dan kunn foaken woll spieren, daut Gott, dee trakjt mie hia no waut aundret. Dit es mie nich soo maklich, aus ekj wull jleichen daut to sennen, oba ekj weet eensmol nich waut. Oba wan hee trakjen deit, dee trakjen, na, bie eenem fangt de Dinja openboaren, brinjt een Menschen en sien Läwen nenn, om mol veleicht een bät von sien Wuat metdeelen, een bät Moot moaken un von Jesus vetalen. Un opp eemol best du, hast jehieet, waut Jesus aum Kjriez jedonen haft, daut hee es oppjestonen un daut es fa diene Sind, diene Sind es betolt. Un kjikjst nu daut, jleefst daut. Un opp eemol woascht du, hey, Gott, dee moakt mie hia een niea Mensch. Dit sent Dinja, un nu fangt aun to endren. Mie fangt jewesse Dinja aun scheena to gonen. Mie jeit et scheena met jewesse Menschen toop to sennen. Wiels ekj saj foaken, ekj wudd en ne Kjoakj toop komen, es väl leewa doonen, aus en de Welt toop komen deit. Wan du bie ne Kjoakj toop kjemst, aus Kjoakjmenschen, aus bekjeade Menschen, wan du en Desch hast un du en Desch wurscht sennen, un du setst die doa mank Menschen, wan de Kjoakj toop kjemt, un et woat nich soo faulen, daut, na, waut deist du doa? Daut du hast kjeene Uasoak doa to setten. Doa en de Welt, wan dee en Toopkomen sent un du aum Desch doa setten deist, woat sea leicht, daut, wan dee die nich kjanen deist, dee woaren die sajen, take a hike. Fuat von hia. Wie kjanen die nich, wie wellen die hia nich, du kaust hia wieda. Oba bie de Bekjieede, daut es aundasch, because Gott deit eenem ne Leew nendoonen, daut du trakjen deist no soone, waut Gott aunjehieren. Un wan soone Menschen nich trakjen doonen, daut, du woascht nich jetrocken doa rut, dan woat jie dan. Wan daut es eene Oabeit, waut Gott deit. Wie sent nich äwareen, wie sent nich aule, daut wie soo social sent. Ekj saj nich daut. Oba daut du beduat best un die aun aundre bekjieren. Rajcht wan du nich kjanst, daut es, wie soo väl enne Schreft, dee schriewen von aul dee veschiedne Kjoakjen aun denkjen fa dee bäden. Like, nich von dee vejäten. Wie kjanen dee Menschen nich perseenlich, oba wie weeten, daut doa sent Gottes Kjinja doa, un dee gonen eene schwoare Tiet derch, woa wie dee en Jedanken sennen fa dee bäden un seenen, waut Gott doamet schaufen deit. Un wan wie uk kjennen eent methalpen, methalpen, wie kjennen nich aum halpen. Daut schauft nich, daut wie aum halpen kjennen, oba wie kjennen en Jebäd enstonen. Un Gott kaun, because Gott es dee, waut, es hia kjeen Limit, nich? Un ekj denkj eemol, waut es daut, waut Gott nich kaun doonen, nich? Oba wie sent jeroopen toom fa dee bäden un aundenkjen. Un wie kjennen methalpen, also, wie kjennen nich aum hia physisch methalpen. Oba daut sent aul soone Dinja, wan wie toop schaufen un ons goot sent, de Welt, dee kjikjt doa aun, like, waut es doa aun, daut de Menschen, daut dit sikj eenich sent. Wan doa sent soo väl Dinja, waut enne Welt aungonen, waut de Menschen uteneen rieten deit. Oba hia es een Dinkj, waut Menschen toop brinjen deit, un daut es Jesus Christus. Dee haft de Sind betolt fa aulem, waut wie wellen aunnämen, waut Gott jetrocken haft un jeroopen haft. Un daut sajcht en Schreft, daut Jesus wia jekomen fa de gaunze Welt de Sind betolen. Eenje Menschen doonen aunnämen, eenje Menschen doonen nich. Un sea foaken, wan du eene Famielje woat aunfangen to bäden fa de Famielje, daut diat nich lang, fangen de Dinja to woaren, passieren, nich? Eena deit nich, eena sajcht nich väl waut, oba eena bät bloos eemol: Gott, wies dee mol, waut du fa dee jedonen hast. Doo de Uagen opmoaken. Na, opp eemol dan komen Menschen opp eemol äwa die un sajen: Weetst, lat wie mie waut mol em Kopp nenn doonen. Ekj läs doa waut un opp eemol dan kaust du sajen: Oh Gott, dee schauft, dee schauft, dee schauft. Un eemol eena woat ieeduldich un denkjt: Na, dee schauft nich bosich jenuach. Wie haben bosich, wie haben de Menschen schwind. Oba en Gott siene Tiet loten, Gott siene Henj loten. Un uk ons Läwen en Gott siene Henj loten. Ekj feel mie soo eemol, ekj well uk miene surroundings, Dinja een bät aula controlling un rajcht dit derch un daut wia sea fein fa mie, wan eemol, un waut stressed out wäajen Dinja. Un it's like, you know what, Gott, ekj jäw daut äwa, ekj doo waut ekj kaun. Un ekj mott die daut bloos uk äwajäwen, daut du daut directing deist un daut. Wan wie kjennen uk vetruen, daut Gott eenem goot es, daut es fa die, nich jäajen die, dan kaust du met eene goode Hopninj, daut es bätre Sechikjeit, ver Gott komen sennen, kjikj mol. Du brukst nich ut Angst. Wan du ut Angst best, dan eemol hast du veleicht noch emol de Sindtolinj, waut du noch nich hast loten fuatnämen. De Sindtolinj es doa betolt. Oba eemol, wie weeten daut nich, ooda wie kjennen daut noch nich aunseenen. Wie sent nich bat doa jekomen, daut wie daut aunnämen kjennen. Oba daut es, Gott woat ons daut aunfangen to trakjen un uk de Uagen opmoaken, daut wie daut seenen kjennen. Un eemol fält et bloos to bäden, daut Gott, moak miene Uagen mol jrata op, daut ekj bäta seenen kaun. Un daut ekj daut kaun aunnämen, wan ekj daut noch nich hab. Wäajen daut Evangelium, daut es hia soo wichtich un daut es, un een Prädja mott sajen, like, kaun eena foaken jenuach daut Evangelium metdeelen. Daut es soo wichtich, daut emma, emma, emma wada metdeelen, because eena vejat soo leicht. Un dan es daut, wan du dän Radungsplan opp eemol vejäten deist, dan hast du aul vejäten, waut daut Gott jekost haft, daut bat doa to brinjen. Daut wia nich een grootet Dinkj. De Investment, waut Gott haft fa jiedrem eenen jemoakt, daut es eene groote Sach, nich eene kjliene. Un soo, wan wie doa no kjikjen, dan daut jiedrem eenen es soo väl wieet bie Gott, daut es nich bloos daut es nuscht met mie. Daut es väl met mie. Gott, dee es mie goot. Dee haft mie nich toojeloten. Un wan du kaust daut met Gott aunräden, met dän toop Jemeenschoft haben, un dan soo daut aunräden, sajcht Gott, ekj weet, du best mie goot. Daut Jemeenschoft, daut fangt aun to endren met dän. Dan uk ekj mol gaunz soon Burden. Eemol daut es toom Beziehungen bäden un daut es een bät schwoa. Oba wan ekj kaun daut Jemeenschoft soo to kjrieen, daut eena sikj freid, toom wada met Gott vetalen auleen, un mol bloos vetalen. Woo eenem daut jeit, waut eenem scheen jeit, waut eenem schlajcht jeit, un aules un daut. Daut endat. Eensmol, wan ekj fang aun met vetalen, na, bie mie dan spieet daut Jemeenschoft, daut fangt aun un hast mie lang jenuach un nich jeplont, daut eena wudd soo sajen, nubren. But anyways, ekj well daut doabie loten, but bloos Moot moaken daut, you know, de Oabeit, waut Gott en ons schaufen deit, un waut Gott en aundre schaufen deit, daut es eene groote Oabeit. Daut sent Dinja, waut hee deit. Un wan wie aunkjikjen dan, un wan wie eensmol Dinja kjennen seenen, waut denkjen, ha, daut, eensmol bloos no daut Hoat kjikjen, daut seenen, waut hee sajcht. Gott, dee schauft hia aun, daut es noch nich foadich, soo een bät jeduldich sennen. Un dan es daut dan, wua wie eensmol veleicht de Dinja een bät, waut Dinja een bät doa toloten. Eensmol fält daut, dee doa een bät aunkomen, sajen, hey, kjikj mol. Hia fält, weetst du, waut mea halpen, waut mea to doonen. Un doa sent Tieden, daut daut, oba een bät oppaussen, wan du dän Näakjsten goot best un du woascht dän goot sennen, dan woo eenem siene Natua es, wan du dän Näakjsten woascht aunräden, daut moakt een Enj woa. Because wan eena die mol confronting deit, wan daut ut Leew es, un eena kaun daut sensing, eena nemt daut aula aun. Wan daut es bloos een Rebuke un daut es bloos, jo, eena oajat sikj äwa eenem, daut haft nich soon Effekt, aus wan daut met Leew jedonen woat. Daut, but, wie woaren noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du schaufen deist, du schlapst nich. Daut es nich, daut du Breaks nämen deist un soo denkjen von ons vejäten, oba wie danken die, daut du ons goot best un daut du en jiedem eenen von ons Läwen schaufen deist. Un ekj bäd, daut, wan wie mootloos woaren, wan wie nich Kloarheit haben äwa Dinja, daut du wurscht emma wada die openboaren, daut du wurscht en onse Hoaten schaufen, onse Jedanken, daut wie woaren dolla kjennen seenen, daut, na, du best doa, du schaufst en ons un du moakst ons nie. Un wie danken die fa de Leew, waut du hast, wan du hast dienen Sän en de Welt nenjeschekjt un dienen Jeist en de Welt nenjeschekjt un ons methalpen. Daut es nich, daut wie hia bloos sent, oba wie sent hia, wan du hast daut soo velangt. Un ekj bäd fa jiedem eenen, daut du wurscht dee säajnen von hia wieda. En Jesus sienen Nomen. Amen.